Ndikulandireni kuli konse kwa mukonera kanema omibawa dzina langa Abel Zulanga. Programu ya Kangaude timakhala kusokola nkhani zosiyana zimenezo ndiye makhala mukudziwa nkhani yake tiziphunzitsana kuziwisana ngati kuli kotheka kusangalasana. Ngakhale kusangalasana sikweni ayi koma makamaka kuphunzitsana ndi kudziwisana zimatuluka program imeneyi. Program ya lero mwina ndi mwina mwayankhulira tizikangati kudumpha koma ndikucheza ndi Madam Everini koma laujeni labambo ndesinde kulidziwa Tinasoni Everini Tinasoni moyo uli bwanji? Moyo wabwino kanuyo ayi wabwinonso ziko mwambiri. Everini kwa ndikucholo muziwa ndani kodi Mwambiri uko tiye nchiramwera. So kuchoka kucholo munabwera ntawuni muno? Kuchoka kucholo ndinabwera ntawuni muno kuzapiza ntchito moti ndagwira ntchito ya nyumba yagonera komweko ndithwesuka mbali ndikukolopa. Ndagwira ntchito eneyo kwa zaka 17 koma khomo lomwe ndili pakali pano chaka chino ndichoyamba ningoti ndathako chaka ndi miezi 3. Kuchokera kucholo mwagwira ntchito kwa zaka 17. Kule Everini ndali babanja kumuziku anthu ena amatha kuchoka kumudzi koma kumene kuja kusiya kubanja. Ine sindinasiye kubanja koma banja langa linatha ndili kumuzi komweko kulowa ntawuni muno. Ndiye kunali kwabwino kuti ndisangokhala kuno koma ndikasake chakudya. Everina ndi ana? Everina ali ndi ana 3. Oho. Ana amenewa ndi abambo amene anamkwatira Everini nthawi imeneyo? Onse 3? Onse 3. Abambo mmodzi? Abambo mmodzi. Oho. So banja linangotha zifukwa za mbanja? Banja linatha zifukwa za mbanja tinatengana lili ana inde komano kumapeto kunonso abambo anayamba zawo. Ana ake zaka zake mungazota? Ana uzaka zawo. Matengana, muli munatengana muli ana? Ine anandikwata ndini zaka 16. Oho. Ndiye kuti mnayi wachiche pe. Ndi kwambiri. Pamalamulo so pamenepo ndiye kuti zinavuta. Ndipo ndiye zinavutiratu. Zinavutiratu. Munthu wa zaka 17 itu ndi mwana. Sabwera wembanja. Munachita kutenga mimba? Ayi. Anabwera ndithu kuzaonekera bwinobwino zapakhomo bwinobwino za dongosolo ziti. Iwo anali zaka zingati? Iwo anali ndi zaka 15. Zote anali zaka 15 munadziwa munatengana kale? Munthu wa zaka 15 kupita kufunsira banja. Ndikunkwatira msikana wa zaka 16. Ana ukauka. Ana ukauka. Banja monse amoneka sokula anali nda abambo soft. Kwa muoneka tukachisika. Zaka zimenezo nde anapenga tu mwana nyamala. Chabwino. Mwina yalero si imeneyi. Yalero ndi ina. So imeneti si yedzeke kai. Everini ndabwera ntawuni muno wagwiragwira ntchito koma pali chaka chomwe Everini akuona ngati kuti pachitika zinthu zina zachilendo. Kuyambira chaka chatha. Kwa basi. Kukumana Everini ndi munthu kupezeka zoti Everini ali munyengo zomwe ali panopa. Chinachitika ndi chani kuti? Chomwe chinachitika siku limene lolo kumpanda kwathu kuchinyongako kuli manyumba awiri mpanda umodzi kwina koso kuli antchito kumawendera ndiye mazana zasiya panda kwathuko mazana zasiya chonchi chandanzangaja apato mbale tikayangane kuli chani kuli mazi ndeti nakatunga winako nice wantchito inonso uko wantchitoso bale apa tikayangane kuli chani kuli mazi ndeti natuluka kunja kwa mpanda tinapeza mijigo kumusi kwake tayamba kutunga mazi tinakakhuthula ndi tinakakhuthula ine sinanganda yambirira ndine ndasiya mazi ndikhale pa gate panzimudikira nzanga ndikuona tumbali ine kubwera abambo ajawo ndi pa Samoni muli bwanji iti bunoka ine ndili bwino mmakhala uku ndati mmakhala kumeneko ndinutu neighbor ndaro mmakhala kuti ife timapaka pentija building chikuoneka pocho timapaka penti abambo manyumba akulu muziona uniform navala ndati ndio kumukuchoka kuti tinakagula zachani za lunch ndara okay chabwino nkhani yabwino anzanga janda wati zipita kumazi musanapite ndipase nambala yanu nambala ya chani atipase nambala yanu ndinu aneba tizichezaka ndara wo chabwino namba inoza kuti fona anga ndisiya nkale ndikuopa inyo ndi mazi tangolemba ndi pansipo ndipeza pati pomwepo anayilemba pansi nambala ija
taisiya pomwepo makatunga mazi abambo ajaso nkumarani kumapita ndeka nthawi kena ndaitenga namba lija ndisiya mfoni mwanga ndeflasha yaitana abambo aja andiimbira anandiimbira ndiweyo ndikuti ndasangalala kuti kuntumiza namba yako so inu munavumira mpaka uzangoisiya pasi makanakana ndi makanakana ndikufuna nani pasi mtima mafu nanga ngati ndine mwana ndine wamkulu yetu chabwino ndiye kupezeka kuti pamenepo ndiwe ndati okay chabwino tizicheza ndati chabwino kwa siku limene ukwadusa kenako timkacheza basi anambe kugwesera za chikondi sana nene nsanga paka na wiki inata kumangocheza ino umaona uli koma uyeyo china chake chichitika ndithu abwerako amene ndiye siku lina wayamba ine ndikufuna mundifuna ndipite kuti mese ndino ane bati pemphana mchere alaya ine sinimakhalira kumwe kuno ndimangoyendera kwathu ndikubangwe ndati okay chabwino ndiye mukundifuna kundipite kuti ndikufuna ukhale nzanga ndati mwachedwa ena narani ena anagwira zadala ndikuzoza kuti abwerako amene isanisiya atsikana pacholo ngati ndiye basi pamene paja tacheza fona dula siku lina kundiimbiraso chimozimozi kunyadanyada kenako 2 weeks ago kenako akundiimbira kuti ise lero likhale mapenati basi ndati bwanja ala papa nditi kayambirani ku series ndikuti kunayo kuti kumaka ano kumene ndikufuna undiuze apa basi ndati bwanji mukufuna chanali ise ukuoneka ngati ndiwe munthu wanzeru bwanji komanso ukuoneka ngati ndiwe munthu wachidwi ndakhala ndikumwa kuonesesa kumapita kumazi chani kumayankhulana pa phone ukuoneka kuti ndiwe munthu wabwino kwa ine ndata ndiyeno ali ine ndimangofuna kuti iweyo ndine tizimvana basi iweyo ndine tizimvana ine ndili ndi mkazi ngakhale usanandifunse ndili ndi ana somnafunse anangoyamba kunena ndili ndi mkazi ndili ndi ana ndimakhala kubangwe ndiye panopa ndimangofuna kuti iweyo ndine tizimvana basi umaziwena yake umafunika kuti ukhale ndi wina akwe pambali ndata zimenezo sindikuti sindikufuna aliyeyo ukuziwa iweyo mavuto ako akhale yanga inenso anga akhale yako chimene chili kuchikuvuta iweyo undiuze ine tizisovera limodzi ndati apa ndi ntchito ndikusiya chaka chino apa ndi ndikukwatiwa maulimbisa mtima ndati apa ndi chaka chino chosiriza basi kugwira ntchito uyu ndiye ndikutenga uyu ndi akuita pacholo basi ndi pamene paja ndi ndinamuvomera tayamba kuyendera limodzi munamuuza kuti muli ndi ana ndinamuuza kuti ndili ndi ana atatu oyamba wanga ndi zaka 18 akuti avuto palibe ifenso tili ndi tizukulu mene anako akuchepa ndati okay ndachikulirebe apa ndachikulirebe ndiye panazadusa wiki nacho sati tingoti mwezi unatha ndithu ndinalandirapo zangazo ndati ndikaone ana ndi abambo aja ndinazasazika panopa ndikukaonana koma ndibwera lero pompano cholo ndi pafupi kwambiri aubwera lero ndiyetu undiuzetu kamata ukamabwera ndikuone chifukwa lero sindigwirira ntchito mchinyonga iya lero ndikagwirira kuti kunjamba koma bwana je ndi mmozi yemweyo ndiye ukandiuza ndikhala kuti ndawerukira sipati pomwepo ndati okay chabwino ndene ndinazigwira nthawi kujako ndikasangalatsenso abambo kukwantani andisowa ndinazanyamuka kufika Mulimbi iwo ajanambira kufika ndinakumana pa chipatala cha Palimbi paja cha papa mabenchi mmakhala ma agent munja ndinakhala pamenepo kumalonjerana tayamba kucheza ndana ndi pasafuso kodi ise ntchito umafuna unagwira ntchito kwa nthawi itali bwanji kapena uzagwira ntchito paka na moyo wako wonse ndikuti ayiyayi usati moyo wanga wonse ndine mwamuna thero sindizasiya ndithu ndizapume thero sindizasiya ndikakhala nyumba yanga ndikambe kuzitumikira ndekha okay ndiwe munthu wanzeru kwambiri ndi umafuna kuti uzakakhala pawekha uzapanga chani ndati ine chomwe ndimaziwa ndimafuna bizinesi yogulitsa zovala ineyo ndapangapo koma zinkandiyendera koma chifukwa cha zovuta zina ndinagwa mamuza zimene umapangira kuti ndati ndimapangira kumuzi nthawi ina yake ndimati ndipume kumapanga ziti koma ndinagwa ndinabwaso mtauni muso kwanga naso ntchito koma zomwe ndikuona kusogolo kwanga ndikuona izo zovala ziti zomwezo kuti ndizagusa chani zovalazo okay chabwino kuti uzigwa ru business imene suna itenge bwino ndura
mutani ali business imene sunaitenge bwino ndiye weyo kanditenga bwino kena kusiza gwazo iwe ndine ndizimvana okay chabwino tasiya china bwere mutu njani kaya kwa inu palibe munangoti wayankhula amene ndinangoti wayankhula ndiponso ndipona zokuti ngati wabwera kweni mongona ngati mwene business zange zaposera pati mwina azindonjezera mpamba pajanani na kuti mavuto ako ndi mwina zandisegulire chishupu chinagwira mutu mwanga nchimene cho ndatapa ndiye basi apa ndo mphawi ndausazika ndiye tinazasiyana apita ku nyumba mama wacho akundiyimbira akuti aise apa bwanji tinakhakuta peza nyumba yalendo zikakhala ndikuti ayi sipakali pano tuzosiya ntchitozo ndizoti tundisungika ndrama ndizoti ndisunge ndrama ali yayi ulosa nasunge ndrama koma yoyambira yokha iteka kupezeka ndikuti koma pano pandizingogula ndizisunga koma zosiya ntchitozo sipano ndiliso naneso ndi mavuto ena ndiyena ndili ni mwana amene akufuna mafizi pompano mungambe kulipira fizi no mudikire kaye akuti zimene zotisova koma uyo ndine apa patizimvana kaye ndimafuna ndikuze ichi iweyo kwanu kuli mwana ndikuti mwana aliko wankulu bwanji ndikuti osatha chaka okwawa ali ayi mwana wa zaka ngati 15 kumakwera mmwamba mwina malire ngati zaka 20 ka malire zaka ka kusika ka 15 ka 12 ndati ali nanga nzako ndikuti ndilibe sunzanga kuna ngufika kumene kuti nzako yo ndi akhale ndi mwana wa zaka zimene akuti ine ndikuti mafuna mpange nawo chani akuti ine ndimafuna mazi a mwanayo pali zina zake timatha kumagwirisira ntchito mazi a mwana wa mamuna ndiye timatuma apena mahule azimawenda kuti akatipezere mazi a mwana wang'ono komano amakapeza mazi a munthu wankulu ndiye sizimayenda iyayi ndiye timafuna mazi a mwana wang'ono ndiye kulibe ndati mokayikira koma mwina ndingomuyimbira foni nzanga wina kene muta ndimfuse kuti apeze maziwo inuyo mukufusa zimene zifika chani kapena mukunduza zimene zifika chani ala ifetu nisisi chathu chimene chili mbanja mwathu timagwirisira ntchito mazi a mwana wang'ono kuti business yathu isagwe komanso izikula ndati dikani muyimbire foni nzanga ndimuta ndimuuze sopano pachato iwo watu ndapentatu ndiwo akachoso za business iso ate akazi yawo akazaunda business akazaunda business amagwisa ntchito madziwo madziwo amautcha chips mulimbi ate akazawo ndata okay nimwimbira foni nzanga ndimuta ndimuuze okay ndiye ndinazemba foni kumuyimbira nzanga ndikuti sisi kuno kulibe mwana mesa paja kuno kuli mwana wa zaka 12 aliko ndikuti akamasamba muchele pa pipe botolo la mazi amene aja kuchoka ku bafaja azigwera mbotolo muzandi pase mazi amenewo ndifuna ndigwisire ntchito zangojaswana ndizizimuka mepo iso ndeiti bwanje velini ndikuti iwe ndapangale ndi munda wina wake ndiye umaziwa anthu akukawa chani masiku ano zinthu sizikuyenda timayuza zambiri mmene muja anthu aganyu chani ndiye nimafuna kuti ndikhale ngati ndazaminako pang'ono kuti anthu asamandikawe asandilowe machifuwa pachisa kali pano ndizazuwa mufika anthu othirira chani ni ndrama zochuluka ndiye akuti ndiye umasakaniza ndi chani ndiye nani ndinangoti ndimasakaniza ndi mwavitu zinazo ndakuziziwa ni munthu amasengayo zinazo sindikuziziwa ali inenso mwananga zokolola zake sizimatupatu unditani uzandigaire mazi amene undati usadandaule ndizakupungulira mbotolo bole wewe pange zimenezo aloki chabwino tili ngati modikira cho njija ndinayimbira sofuna bambo ali ndati bambo msavutike mzima ndati mese mwataka masamba mazaka cheri mbotolo mese mwati paja mazi ali mazake tose amenewo ifeyo ndikufuna kuti iweyo ugone ni mwana wang'ono utenge umuna wakewo upukutire kusanza sanza limenelo tipite nawo kwa asinanga ndati yatembenuka mazi ake simu manena mazi osamba ali iwe ukhanga tisi munthu wankulu bwanji ngati nanga sinu pena pacholo munthu ukule kumabe umathabe zinabe usaziziwa pamenepo munandipinda koma nanga mazine ya mwana wang'ono ndikatenga kuti ali ugone naye ndikuti gone ni mwana wang'onoyo ine siningakwanise sinembeso napangapo koma nanga mwine ndili ni matenda mwina nabadwa nawo mwina so mwana anabadwa nawo ndiye matenda amene wangatheziko li ine sindikufuna zimenezo siningapange ali okay timvania ugone ndi mwana wang'ono aha ndi muvukute
zimenezo mukapasi amathandoza choncho ndiye ndikuti ayi ndithu ine sindingakwanisi ndi abambo anakhala chibwezi chanu amene chibwezi changa ndithu komanso akundikankhira kwati ana ndiye tinazasiyana pamene pacha anandidekhesa kayi mama wake kupita siku limoza ndimbira foni andipasa moni mama wakeso akunduza zomwezo akuti pakali panopo business zako kuti isazagwe nkhani ndomwe ndakuuza icha ndikuti komaro panopa anawo osati ndili nawo iyayi apapa sindimacheza ndi ana kumaso kuno kulibe kwana ndi utamakakamira amakakamira kwambiriso ndipo amapanga zija zinthu zokuti no ineyo ndizikhala ni mtima kuti amene wachifukwa chokuti kundipangira zinthu chifukwa olofoni anazandigulira ndi omwewo anandipeza ndi foni atachi koma inagwera m'madzi ndinakhala kwa mwezi umodzi opanda foni anandigulira foni ndipo ndipasa foni anenzo kuti foni imene ya business sindinatolepo china chilichonse panazo kuti foni imene kuma ndi chani nda business anandigulira business yake ndikuti inali imene business inali imene kuti ndizitenga ma phone number ndizilumikizana ndi anthu ndinatero anandigulira uniform ya ana ku school free meter sunati pacha school ya kwanu uniform ache ndikuti tumiza kumuzi ana akasokesi ndati ayi apa ndi basi ine ndakwatiwa nditengeni fomu so ngakhale izi zimachitika uku koma iye amajesera amajesera kuti apapa ndikamuuza chinthu asamakayikiya mafuta samata ndipo olofoni mwanga osati mmasuwa yoyimbira iya ayi amanditumizira maini sangani nkani ndipo ndisanene zokuti ndikupita kwakuti transport nthawi imweyo wave yafika muti mufoni chabwino ndiye pamene paja tinazakhala ndi akunena zokuti apapa ndine mwana wina wake amakhala kubangwe uko nsina lake amene ndiye ndikupasa amene namba yake utheka kugona naye ndati ntheka kugona naye apopo ndiye ndayamba kulimba mtima sopano chifukwa cha ndalama kumandipasa zija ndayamba kulimba mtima okay chabwino ndanizo kudikira ndipange long number kumati sandapange long number ugule masimu kadi ndikupasa ndama ugule masimu kadi amene usegulise kwa ID yako ndara okay chabwino sipana vuta andipasa ndama ndakagula masimu kadi ndasegulisa kwa ID yanga sizinalanga lapita mu ID ndapasa apo nyamufoni amba kupanga long number kwa nyamara uja sopano long number kuimba ku ma message amayuza ma message iwaja azicheza ni munthu uja ngati wankazi iwowa amambo ngati wankazi ngati ala kusanamba ndiye ndikuti iniyo mwana amene mukumuziwa au kuti mwana amene ndikumuziwa pa shop ya akazanga swa mafikapo koma sangagone ndi akazanga ya chifukwa chokuti amatiziwa amazo kuti mapanga zimwe akazawonso amapanga swa kuti zomwezi ndikuti iwowa amalola akazawo akagone ndi anango kena kapangizawo zo kuti business ziyenda bwino ndiye ndikuti ndakuti okay chabwino ndikantipangika ile namba ndi anazepanga namba ayamba kucheza ni ndani mwana uja sopano mwana uja sana mwana uja sana chedwe walowamo kale pocheza naye iwo ngati munthu wankazi ujali ndikucheza ndikadona tu apa osaziwa zukuti pamene paja kumafusana zaka ndi amati chomanga akambirane ukoko amanduza cholinga tisamasiyane zani zochita amakambirana kumene kuine ndi ndizaka 29 so chinavuta ndi chani kuti niyo mungotenga namba layo kena kamucheze ndi mwanayo amaziwa zokuti ndizidodoma pena pake sinanga ngati nesindi kuziziwa zomwe amapangazo amaziwa zokuti pena paje ndizidodoma ndiyo anali ndi molowera anali ndi molowera mwawo apa nembe pichanale khala kuti anamvana zokuti ndakundana zokuti wewe ndi zaka 29 ndiye tisamasiyane zochita siwamuza kumane mwina zakufusa ndarawo iyeyo wanena kuti ndamuza mwana kuti ndi zaka 29 zaka 29 ndiyo poyanga pa phone ali ndi zaka 29 ndi zaka 29 mmene mwanayo ali ndi zaka 23 ndiye ndamufusa kuti iweyo ati ukuchepa wa zaka 29 ari ukuchepa ati muzaonisana siku rani lokumana ndara okay chabwino ndeti mamvana pamene paja mata akamvana ineso kumamvana mpaka na Sunday anazapanga mizo kuti tikumane Sunday ala mwana uchara kuti mukumane tu Sunday ndara okay chabwino tunakumana Sunday pamene mai mama amene basa wiving mulimbimo tinatengana tivite kuti ndiye namuza ndati utati ine ndikuziwa malora kuti ndilowere tiye mwana ucha namutengo lendo nayi kuti kumango tafika kumene kuja bukalumu andimbira phone walumu namba yako nalo kumene kuti tinathana tatuka bambo aja ndawo za mwana uja ndathana naye tatamanga anakabuka yeye mwana drama yake ndikunena kuti 10 tipite amaoneka kuti akuziziwa kwambiri mwana amaoneka kuti neswa kuziziwa chifukwa icho kuti iye yonso
ni wankulu pa ekhayo ku nyumba kwa chifukwa chokuti iye aliso nditi anatake tiwiri wasaka kuti ndifira nditi anati tiwiri ndiye naye samafuna kuti naye sokena kachi ndithu kapa site ndi nali ne dosa kwatira anayi nkazi mora namusiya ndithu mkazi ku nyumba kwakeko kwakumana ndi neyo tinapita kumene kuja tathana tatuluka abambo aja ndauza ndati apa nopata tani ndathana naye mwana uja uthana naye ndifuna ndimvese chomwe munakalowera mulumu ndi mwanayi kunali kuonena kuti mukazi pukuti ndikatenga umuna wachewo ine chomwe ndimafuna ndi chani umuna wakewo basi ndiye munazipukuta ndinazipukuta ndira iye sanakagwirisire ntchito neso ndinakagwirisire ntchito kanthu kaja nakatenga tonse tinathana kumesa nazepo chine chonse kuti munthu kweni afuna achana mangu kuti basi mmene zimakhalira komanso zuzu kuti mwayete mafuna muchizimba chabwe ndiye tinatero abambo aja ndayimbira mwana uja ndathana naye wakwasanda mazinga ndati wandipasa 15 pini mbiri imene unatenga kampango ndateka mtundu wanji ndatake nakacheka makhala kenakaki kutuwa mkati mukunja kubiriwira ngati abambo anali kuti nthawi imene anali ali kuntchito Sunday sopena matha kugwira okay chabwino ndiye apapa ndi yalakwatu ndati amutani ntchito tagwiratu yalakwa chifukwa chokuti nsalu imene mafunika si imene ndi utelera imene isunga kasoke chithumwa mekufunika java ikuthala yabwino ndi imene mathe usoka chithumwa ndi ndara kodi somasoka chithumwa ali timasoka chithumwa kutoko ndizingokuza chimozi tina chonse paka na iwe utani uzolowera ukamachoka pano pakuti ukambe ukhala kupanga zako tukhala kuti chine chonse wachizolowera anasuli na wochuluka ndara okay ndi mwati chithumwa salake si ali iwe ndofuna sokapeze mwana wina ndata okay uyo zatheka koma nsali imene mafunika simene apo kutira neyo yani ndi mupeze wina ndipeze so mwana winazo komanso chifukwa chokuti ali ndi ana kale ndiye zikakhala zopanda mphamvu chifukwa chokuti watulusana koma tikufuna simakamaka osatulusana uyoyo ngati beta atenga ngati agwirisira ntchito sali ndi ana awiri kusazabereka nso iye amene malire ndi ana omwe awiri ngati agwirisira ntchito mja umuna wake chithumwa cho chimene changotheka sazabereka mwapha amene koma inu mmamva bwanji sopano pamene popo naneso nakhala ngati mtima wanga wafaza zomwe akhala ngati abambo ajaso nayeso kana ndika china chake chokuti chani kaya palibenso chomwe ndimaganizira chimene chimandifikira kuti ilili ndi chimo kumapeto tulete abambo ana ndasokoneza kaya zochita ndiye pamene popo tinayang'ananso mwana wina ngasanza kuti angani mwana wina ndiye ndinazo kuti ndili mwana wina wake chafuna ngena zagwera mazeni malumikizana nini mafani muguli groceries ndiye ninabwereka mwana wina wake phone yake ndi malumikizana nini iye yali pati alipompo ndiye mwina amene yoyo hakuti ndioneka bwanji ndakutoso achisamaliro chonchooneka kuti sali pabwanja mapanga zachi mwana amene kakumula njuko tatenga namba ya mwana amene mene mu phone antani andigulira kale ndara okay bwana sande ngati namusakasaka mwana uja namuona ulipo ndilipo tifuni lipo ndaipeza tandipasiyani nambala yako iyo ndezili bwinotu ndatenga nambala yake phanda siya mu phone ndafika ku nyumba ndamuflasha sana chede wandiimbira atamba kucheza koma pito kwankhana kuti ainde makufunani wandifuna bwanyi munja suma nena hadi maso apo yambira chani munangotenga nambala yanga inaona zokuti basi mwenduti mwendu omwe zina zache zimavuta kuti uzimasule pamaso ndi pamaso zimangofuna wasaka zingata amene amene ndo zaka 21 amakhala sokubangwe alibe mwana sana watepo banja sakuliziwa anangochoka kwawoko kubera mu town muno kumasaka maganyo pano pa magulisa majumbo mulimbimu neya mwana uja kugwera mokale ndi namuza zokuti ndilindizaka uyu ndi namuza live ndilindizaka 37 ana ndinawo atatu ukankha injeni akuti musadandaule injeni kuchepa imene ife timafuna iti injeni mphamvu yomwe ana pakali pano saziwa kanthu timafuna akulu serious akuti ndatawa kichabona panga program kuti tikumani kana kwa bambo ajanda ayembera ndikuti mwana uja ndatenga nambala yake tamvana kumaswara wagwira mokala kuti injini imene yosavuta kukanga ali apo ndisipona vuti vaya nayi malo ati omwaja samapite kutali cholinga chokuti sufa chani transport samalo kwambiri ya malo apo afuko ngoenda avansi upite soko nkucha ndaroke jabwe ndo kamapita kutengeka nsaluka chani kajava ni manena kacha kukhutala kacha ndaraoke jabwe ndakatenga ndakasunga mwana jandomikiza naye ndi namuza zokuti ni malo ofikira sindi kwaziwa kuti wendikara tikagonane ndi uyang'ane mwana ujaso kena wakuchula kuti atiye kuti kummango ndaraoke
Anachulaso konko mmene mondinamuka nazo kuti sindikuziwa ja ndinakhala ngati wabwino sopano sindikuziwa malo ndi mwana uja ananditenga ku gawo lake akuti atiyeni ndife tinapita kuti maenda limodzi timenda limodzi bwino se kumenda limodzi kumaona kuti ndi mwana ndi kwambiri anthu okuona anaziti akuyenda ndi kanchimwene mwina so mwana wanga woyamba mwina so mwana wanga woyamba komanso zuzu kuti ndi chibwenzi paka na tinakafika kumene kuja napo kalumwa nandimbira foni alowa tinaphana tatuluka bambo aja ndaimbira papa tuzata zatheka nikuti okay chabwino ukasunge kameneko ukasunge uzenda ndi kameneko ukamakumana ndi akulu sononso zikhala soni nsalu yawo so pano maonena kuti ukasunge kameneko uzenda ndi kameneko kanthu ukamufa mpangire chitumwa kumwa kosamuziyendera muzongophatikiza kugwisa ntchito kumwe kumangophatikiza mpaka ananenso business zange zafike pokwira pokuti no kaziuma ndithu ndikamapita paja ndikaja kumana ndiwe inaso chimozo kumana ndiwe inaso chimozo ndiye kuti ndikakhaunduka kumana ndiwe ndizikatikita papa kukatikita kamafewa bwino ndiye kuti ndikatikita usakatira madzi kungokatikita basi kuti kamasuke kasakhale kuti kogwirana kamakwinya kuti kapaka na kazipweteka iya koma kakhale kufewa koma usakatira madzi ndiye ndinatero ndiye abambo aja siku nananibira fona kuti aise ndikuti bwanji akuti panopa business kwathu kundiye ayimatu kamene kaka mukakonzekeresa kuti mukamaza nyamuka kuti mukupita kumankhwala sonapite sete napite kazakhale kuti mwapanga kale mwenda ndi chinthu chomwe chikufunikira ndiye anandimbira funa kuti ife kwathu kugeni ndi sikuyenda ndikuti bwanja kuti wanali mwana wina wake takhala naye amene zaka zochuluka mwana ameneyo amakhala ndi makolo wake komano ndi akazanga ndi aphana ndipo mwana amene ndipo ndiwatibweresera ndrama koma asamuka apita ku Lilongwe motero kuti apaso ndi palibepo mwana wina aliyense ya mota akazangaso zokuti mwana wina ngayimisi ndikwafusira ngati mwana weyoyo ndakayika chifukwa kuti akazanga akhala ngati akulirako komanso ndi athupi ali atali ndiye ana sikwenikweni ndiye kuti ndiye apapa zitha bwanji akuti apapa nkhuku zingobwerera chips chingobwerera apapa ndisizikuyenda iyayi aja amakulisa chips amakulisa chips komanso kupha nkhuku pambali ndiye akuti zonse zingobwerera ndikuti okay ndiye mutani ndiye akuti apapa chimene ndingachite ndikuona zokuti apite kubala ndikuti apite kubala akatani apite kubala akatani akuti kubala kuti akapeze wina ake kumene kumwana kuti atithandizire kuti akankhe pakati apa ndrama zangotha papa ndoti gene akangati alowa pansi ndikuti alowa pansi foje kuti nsakugona ndi mwana akuti ndikuti ndiye pamene poto mukupha ali ayi sitikupha ifetu sitigwesa mwana kapena makolo kumuzi kapena anthu angu mwalira mwachisawa iyayi ife chomwe timapanga ndi umuno basi umuna ngati tapha ndata simunape pamene poto mwaphatu musamapange choncho ali apa kali pano pazili choncho ndiye ndine kuti zende ali mozi mali ande akazanga kuti zende ali mozi zochitika zathu samasiyane ndiye apapa akazanga apita kubala ndikuti apa ndiye titengatu matenda sipana akapita kubala apezeka kuti agona ndiye anthu aja agona ndinu komanso inuso mugonanso ndine ndiye papa sititenga matenda sopano mene mwinu simulagwanane nawo ndinagonana nawo kale ndinagonana nawo zinayamba bwanje kuti mugonane chifukwa mwina pepo muladumphatu munangofikira kwa anawo siku lomwe ndinawavomera panangodusa wiki moza kunazo kuti ndikufuna wendine tikumane ndiye tinazakumana siku limene tinakumana ku Bangwe tinakumana ku Bangwe kumano ndayiwala zinake kuti analemba chani koma tinakumana kumeneko zathu zinatheka bwinobwino after pamene popo ndi pamene amanduza matinka mwati anawo ndiye ndikuti ndiye pena pachene zafusa ndikunazo kuti kodi anawa mukakhala kuti mwapanga choncho ndiye kuti anawa sogolo likhala lotani akuti anawa amene watu ngati tagona ndi mwana kuyuza chimene chocho kupitisa kwa sing'anga business zathu ndikumaita zokuti mwana ameneyo sazabereka paka na moyo wache onse ndikuti pamenepo ndiye simunaphe pamenepo tumwaphatu anzanu asazakhalini mwana mota anzanu azivutika moyo wawo onse inu wanawo azikubwereserani ndalama nyumba mwanu
zona zimenezo ali fendi zomwe tikutani tikupanga pakali pano iwenso uzipanga zomwezo akazanga uzipanga zomwezo iweyo ndi ine ndi akazanga chatu chizikhala chimozi koma akazanga samaziwa kuti ndili ndiwe iweyo koma uziwazo kuti feti anthu atatu zathu ndizimozi ndata ndemwe atakazana pita kubala okay chabwino panga nimene matani mumapangira ine ndili pano kanitenga matenda kasintenga matenda zonse zindi inuyo ala usadandaule china chonse yayi ife tona kuti panga bwanji ndaroki akaza waja anapita mpaka na kubala amanduza china chonse amanduza anapita kubala anapita chamma pa 10 mamawa kubala kwaja anapita kuluzu anabuka lumu yawo ndima wagwa anthu anayamba kubwera sopano anandimbira funa kunozo kuti chama sana onsewu sanapeze wina aliyense koma chamma 5 kumapitoko anapezeka kuti anthu abwera ndi apapa ndoti no agona ndi akulu awiri ndiye kwasala tipeze swana chifukwa akulu osali ni mphamvu kweni ndiye feso tikufunana ndikuti okay chabwino apanga nimene matani mmapangira ndiye anatelo njija anagona ndi anaja ana awiri akulu so awiri banda kuja anandimbira ise apa ndizaenda hata apapa agonaso ndi ana awiri ndiye kutoko kwa papa ndoti mama wa kwambiri tilawirira tipita kwa doctor wathu ku Phalombe ainakeyo kumulemekeza singangaoyo amati doctor tipita kwa doctor ku Phalombe ndikanthuko modelo kuti mukupita kumene kwali ndapo chine chosimene tingenderi kutani tikuza kutoko iweso uzadusaso mutu uzadusaso mmene mukutoko anjira koko apeza ku transport iweso transport sungepeze mukweka Phalombe kutali uzenda sonjera zake ziti zimenezo ndata chabwino okay kuti akagona ndi anawa azipereka kanga chive mpaka akakwane transport ndi atenge zinthuzi apite kwa doctor ndi apweteke bwino ana ndi anapita kwa doctor anakhalako 3 days yawo ndi nafuza kuti ino 3 days simunabwere akuti afoni amazemba akaze kumeneko kupita kuseri kumakandembira foni ndikuti mumuja kuti kutoko uno kusati tiliko tokha tiko anthu ambiri usati masewe ndati bwanji mukugwira chibaloto mwasokoneza pena paja anthu pakali pano mukusokoneza zinthu mukumapita mwakagwira zibalo ale usati kugwira zibalo kula anthu kuno ochuluka mwachisanzo kuno kula bambo inake anamba zimene zali mnyamata ipo chomwe anasankha ndi zigayo ali ndi zigayo usati masewe ndiye panopa akula sopano atha chisika ndi chinyamata chonse chatha ndi apapa amutenga mzukulu wawo akufuna alowese magazi mwamene yoyo iwo akula basi afuna azisiye mori nawonso anafika siku mwe fe tinafika tonse tikuswelera limodzi kutoko kwa papa singangefe sitinamufikire akuthandiza anthu ena kutoko ife yonso tikulenga kuti lipa nambala chakuti ndikuti okay chabwino ndiye anapeza kuti anthu aja zathekera abwera anabwera anandimbira ise panopa ndizikuyenda sopano ndati bwanje apa ndi ulwiro ndi aizatusa china chonse sichinabwerere ndati kotero kuti umuna uja mmautenga uja ndoti chifukwa cha gena niwe kuyenda konsiko chifukwa cha umunawo ali zinthu zikuyenda chifukwa cha zimenezi ndati apa ndi ife ndi titenga matenda basi ali sutenga matenda we ndine tizimvana basi iweyo uope umphawi osati uope matenda iyayi ata kugona na bere mwasiya apapa zasika kai ndikuti okay chabwino tiziyang'ana inuyo ndiye pamene paja takhala ndiye akuti so sijazi zatambapo chifukwa zimafunika ngati wagona naye mwezi uno usati sopa kananso mwezi omwe uduse wina wonso iyayi ndoti azifunika be wina kuti azigona naye zibe kuti kugona kena kausiya iyayi ndizoti azigona naye mwina pamwezi kawiri kapena katatu kopanda kupanga zimenezo ilo waso panseso yani business iyo kuti zikwera uzipanga uzipanga ndiye kuti kwa papaso zijaziso zikutha mphamvu ndi tandipase namba leja yaka mwana unagona naye kosirezera kacha bwanji kamene kacha ndikuti inetu basi mwana mije ndinamuona kuti ndiopoira sindikufuna so kugona naye ndiye namba lake ndinayita ya mfoni mwanga akuti samafuna mine kutaya manamba auze asunga ndiye namba imeja ndikuifuna ndiopanga bwanji ndiye ndikuti adikilani sande ndikatuluka ndikamupeza ndosasowa sande ndinatuluka ndinamupeza ndinamuita naye seji tabwera ndikuti namba yako jena nditayika ndipasa abambo aja ndatumizira basi pamene wajampanga hai wagweramu amba kwambia napati kena kwa Musa ine ndi zaka anamuza kuti ndi zaka 31 mwana uja wavomera pati ifeso timafuna zimenezo anamuza akazaowa abambo aja palongona abambo mafusirira akazawo so Musa ndikukufuna ndi zaka 31 mwana uja so ife timafuna ziti
timafuna zimenezo ndere pange bwanji kuliri kumane upeza iyi ndilongo namba hayi mumakhala kuti hayi kubangu hayi ineso kubangu ndere kumane bwanji hati kumane mulimbi nthawi yakuti akuti anthu aja anapezeka kuti anakumana muti mulimbimo amayi anachoka pa business yawo nyamata sonesa anachokanso mulimbimo kumajumbo akumana anakumana atengerana kumalo kuchizira anthu apo ulendo anakalowa ati muchinyumba china chake mkatimu muli chinyumba china chake mmene muli sajichule koma ni town mmomo panapezeka kuti anthu aja anakathana kumene kuja anathana auza akazawo aja pano patu ndathana naye mwana uja kumanda masana ndipase yayi bwanja kuti atanditumizira ndi abambo aja sana ndimbira fona la mwana uja basi anthu aja athana zinthu zaenda ndiye apati sana apasikena kalikose ndi nauza kuti yayi musadanda limese munafuna munawo ali ati kufuna muno ndati basi vuto palibe simbati mufuna muno muziphana nzanu aliye nkhani zimene zinati ndi musadanduliza ndrama iyayi nanga mumuphe munthu mutengeso ndramazo musadandule zimene zisiyeni alawo kitabu napa basi bora zatani zaenda basi anaweza kuti anthu aja athana pamene paja ndi basi tamba kukhala ndeke nako mazisinkhasinkha mu mtima kuda kuti ne ndi kupanga ine gawo limene liso ndi litiro koma tumenemo zakhazikika zakhazikika ndithu komabe unzimu be wa munthu amba kundibwerera kuti chimene chindeli ndi chani chikupanga inechi chabwino ndi ndinachivomerezaso basi siku linanso zimene zipalibe nzanu alisamene mamuzi ndipo lo mozi koma ndiye nizanga amene nimamfana naine kwambiri koma sindinamuze polo siku limozi basi kapeza kuti pamene paja nili mulimbi andiimbira uli kuti ndada ndili mulimbi apapa ndi mafuna ndikuone ndikuchoka ku meeting ndara okay bwino muzandione tinakoma na mulimbi atenga gulezo kumwa tatengana ulendo wakwina kwake uko kubala tinapezeka kuti tili kubala tinafika kumene kuja akutaka kuno kubala noko kumakhalasikana zako azimani zako ndamene uko waonawo nikuti ndi mukata azimani anzanga ndikuwaonawa ali kunoko ukamva zokuti kunoko kumapezeka azimayi ngamalo ngata kubala ndi ati anthu ache ndi amenewo kutoko mahasu baganya mulo muli chani mene muli zishango mene momo zishango yamatani nazo amagwirisa ntchito kutoko iweyo siku lina lake uzangobwera kuno ngati pa ine kuniza kupangira lumu chipinda chako ndiye kuti iweyo mama wonse uzanguzungulira mulimbe umoso manguzungulira pamene muzoza bwana wako mwina kungwana miza china chake kuti kotoko chilika maliro ukungwana miza uzangobwera munomo basa kupangira lendo mumo lumu yako ndiye kuti uzatuluka kunja uzikatenga mamuna kani mozi amene atakufuneyo masana amene uzulwana ngwa chipinda kale amene mundi munsika makhala pikiti ndiye ukakhala kuti wina wake wamvana naye muchite zimene tichite zimenezo ndipo ine ndimuza kuti lumu ndienda lipira ndeka ndiye apapo ndiye tichaja namwa kuti tiphatikiza ndi alumu ndiye nazo kuti okay ine ndizimanga zimenezo kuti usadandule china chichonse ife zathu zili pabwino basi iweyo ndrama zako uzipeza usadandaule data okay chabwino ine malunga tanosingara siningapo ndali yayi iweyo usadandaule tete zikhala basi tamwazo kumwa zathu tanyamuka chikusungidwa chopukutira chichi chopukutira ndera chisunga bwino tinatero choncho tikutuluka takumana ni nzima binawo kana khala anavala zodabwisa zije zoti sali kumalo abwino iyayi koma nzima yolemikizika nzima yonenepa nzima yokongola wabwino koma anavala ndithu zoziwaika amene ndiye akutomona nzima amene sangangochoka kwakhala pamene panyamukweka neso ndo zomwezo neso ndo ziti ndo zomwezo ndiye nafusa zokuti nayenso akutenga wamuna wanthu aliyayi sopano amenewa ndi mahule chabe kutoko kunoko kuli godi wawo akupeza ndalama kuti akupeza ndalama kunoko koma inu mukapita kumene koko singokhala kupeza ndalama muziphatikiza ndiziphatikiza ndimati timwire madzi pang'ono break kena ngati bwereso chabwino iyi ndi program ya Kangaude ndikutheka mwina mangoyepeza panjira ndi kucheza ndi Evelyn amene mu ulendo wake wa moyo wa dziko lapansi lino anakumana nazo mafotokoza apasi ndiye mukhale pomwepo kuti timve mathero a zimenezi.
chigawo ichi ndi chigawo chachiwiri chikhaliso chosiriza cha program ya Kangaude. Ndimati ndikucheza ndi Evelyn. Kodi tinali pati? Tinali potuluka sipano mwatuluka kubala. Kubala. Ndemwa muona nzimayi. Ndakuti ameneyo mwaona. Ameneyo ngodi. Nzimayi ameneyi ali nkati mwatawo. Ali nkati mwatawo. Nkati mwansika. Kubala. Ndi chomwe mapanga nduhule. Kuchoka kwawoko osati wa masana ndu usiku ndi masana omwe kunasanduka ngati kwawo kumene koko basi. Kunasanduka ngati kwawo malo ochitira business. Ya. Ndikuti ndi amene wamatenga so muna kuti amene satenga muna amene basi kunoko ni godi wawo amene anachoka kuri kwawo kutali kubwera kuti kubwera kunoko kutoko kunoko malophera ndama ndikunanga kazanu bwanji munatumiza kunzu kunoko bwanji sana khaleko akuti ayi munomo muli ngati mukwawo amapangira business pasija apo ndiye osanga khale muno iyayi anthu aonerera ndi amapita nawo sukutali ngati mene apangira anthu iwoyo uli ni mwayi kwambiri kuchoka kwanu kupeza ntchito ya nyumba kumagwira mmene mwamene ukuona wanana miza makolo kuti ndikagwira ntchito ya nyumba kupanga uhule koma kwa kutumiza ndalama mwezi unoloso kumati mwana atogwira ntchito ya nyumba akunena iti ali mbala ndiye kutoko iweyo uli ni mwayi kwambiri chifukwa chokuti unapeza ntchito ya nyumba ndiye izizi ndizofunika iweyo tizangopeza basi kalumu kena kake uzakhala kumene koko nekuti okay chabwino tiye ndizipita ndi abamba jana ndiperekeza koma nkhani zomwe amanena zakumwera chokwa kubala kucha ndiye nozo zokuti apapa zumukunduzazi ine ndesizi kunimvekera bwino bwanji ine ndichoke kwathu ndipite kumene kuchako ndikakhale muzika ndilipirira drama ndilipirira lumu bwanji ndikalekale pompo sinapange chisankho chokhala kubala chifukwa chani nasankha ntchito ya nyumba zimenezi sinde maziziwa ndikale akuti yayi koma iweyo mmene ukuoneka kuti ndiwe nzimayi osavuta malonda ndiwe nzimayi ongofusidwa pafupi ndoti uli ndi mwayi kwambiri ndipo iweyo uthokoze chifukwa chokuti zuwa sili matuko kulowa iweyo sanafusiridwe iweyo mafusidwa kwambiri ndiye akazangana akakhala kuti ngati iweyo nakadya nayo ndalama kwambiri chifukwa iweyo niwe mkazi osavuta malonda ndiweyo nzimayi koma uzimayi wako ndi wachisikana uzisamalira kwambiri sumaoneka ngati wamkulu iyayi kuzisamalira mmene mwakazanga anthu akwaopa chifukwa ndi mmene alili ndi akulu komanso thupi lawo ndilija loti losa kongola nalo ndi anthu amatha kumaopa ndikuti ande ine mukufuna ndikhale nyambo yokubwereserani ndalama nyumba mwanu akuti ayi nkhani si imeneyo nkhani ndiyo kuti weyo ndine tizimvana ndikuti koma zomwe mukunenazo zikunimvekera ngati mukundiululira chinsisi chifukwa zikunimvekera ngati inovinidwa inosavinidwa ndi mukunduza zakusimba munthu wakuti sindinafike kundikomwe chifukwa chani mukupanga zimenezo mukuziya lusefu kwa chani mene mukumagona nabe iya mene mutinangogona na kamozi basi koma kamozi basi kena kunimangogona ndi anawo basi akuti yayi iweyo ndine tizimvana iweyo ndine tizimvana komanso wewe kuoneka kuti ndiwachidwe olo ili business yokuti okulisa zovalako ndikuona kuti iweyo usakhani ndamosere masewera ndikuti okay chabwino ndi anandiperekeza bambo aja anandisiya mama wake kundimbira sofoni kundipa samoni choncho inu muli kuntchito zimene zimachitika Sunday lokaloka kukumana konderi makumana nditu Sunday lokaloka mwakakhala kuti muli pa off mwagwiragwira kunyumba kuchokera Monday kufika Saturday makamugwira ntchito ya pakhomo kwambiri Sunday matuluka bandu Sunday ni matuluka ndikuwa kumana ndi abambo komanso kukumana usati kugonana iya kukumana ndingokuona zogona nazo ndiye amandipachika kwa azinzawo kwana kwana ndi ananduza zokuti ndi nazo zokuti ine panopa anaso usati ndikuwapeza iya apapa ndikumapezene ndi azibambo amene akumandifuna ndi azibambo moti apapa ndili manambala anga atatu amene andipasa amuna lero manambala atatu anthu amene untani undipasa manambala awo ndikuti apana kuti apana tani unapamene sindingakupaseni akagonera kazanu kena koso iwo so asagoneso ndine manambala amene sindikupereka chifukwa chani ndikuti sindikupereka manambala amene sindikufuna kuti ndipangeso zimenezo ine iya ukapanga choncho ndo ndikhomerera unipasa manambala amenewo ndapange malongo namba akagona akazanga chabwino ulibe manambala ama X mzibwezi kuti chake kuno zinathakalekale ndimangofuna kuti akazanga khende chibwenzi khandi chimozi kandi ziwiri zina zike zokhazikika basi zokuti azithandizana apa uwiri pawo ndi kuti ndilibe ma X sindisungaso nambala X chibwezi ngati chataso singasungeso nambala akuti nanga nzako nanga garden boy mbali yomwe uli usumacheza ndi wina yake moti umacheza mwina mocho saule mumuja kuti no amakufuna mwino mankana kuti ngomuzazo kuti ndinizanga ndikuti yeso ndilibe so ifukane sinimatuka nkandatuka ndi Sunday basi
ndesi ningatengeso chani nambala ya munthu ndi kuti ndi nambala ina yake koma kuti munthu umama ndimeta mmutu ndiye mwine ili imene yoyo akuti itandipase nambala imeneyo ndiye ndikuti okay chabwino apa ndilibe ndikangomuuza ndiye ndinazapita kukametesa ndana kunazo kuti ndikunazo kuti pali zanga winake akufuna chibwezi chokhazikika ni bwanji simungalole kumuuza wa baba shop wa baba shop ndakuti amakhala kuti ndikuti kubangwe mama muna kali ku John chifukwa abambo anena kuti anani nazo kuti olo ine amuna kamandifusira chifukwa panala mamuna wina akana sandika kamila kuti andifuna banja ndiye noza kuti mamuna wina ke kumandika kamila ata andifuna banja ndiye noza kuti kuyambira ali mamuna kama kufuna zozo kuti amuna ngali ku John usamoze zokuti libe mamuna chifukwa wina akazapezeka wa serious kwambiri ndio uzazo kuti mamuna ngali ku John cholenga anthu azikhala ni manta muzungu panga chibwenzi panga chibwenzi basi nuko zinazo zithe koma mwazangu kuti mamuna ndilibe mukwatirana ndikwatirana naye mpamba ukhala kuti aduka ndiye akuti kutokoswe mujiswa kundi amani nazo kuti amuna ngali ku John ndili kumalawi konkuno ndiye uyoyo soka maka muuzo kamuzo kuti nzanga mamuna ali ku John komana akungofuna kuti basi ina yake je kuti azisangala sana ndiye ukamuze choncho ndi kuti okay jabu ndabambo aja natenga nambala yawo naba sabambo aja abambo aja ndamacheza ngatakaza waja abambo iyo ndiye inali ya serious zabu sinanga anala kuziwa iyo kuti mwacha kwalumikizisa yana cha kuimbira anambira nzake phone ndani ndinganenezo kuti amajiza soko ma message omweyo amajiza ma message omweyo so kuimbirana ma message basi komano anala kuzoana ndika ali kuti no sana soso kuti ati ndiwe ndani ndinauza kale nanongoti ndine nzake wa iveli nchanchani amani zokuti ati akufuna achani ndiwa chibwenzi okuti ateke chokhazikika ala ndini pamene pacha ndi anatero choncho anapasana siku kuti no akumane anakumana anapezeka kuti pamene paja aonana ine yake ndiye kuti afira na pamene paja anafira na zinapezeka kuti pamene pojo sinangavomerana akondana anapezeka kuti sizinaendemo kumasana tikugonana momwe iyayi anangosangala sana eti kungogwirana pena pali ponse basi ndoti no ananyamukanda kumapita zinavuta kuti agonane momwe sinanganthu amafika ndiye zimazi zimusa kwambiri ndiye anangogwirana kunyamuka kumapita amayi aja baba shop momwe zinavuta kuti agonane katero choncho anaimbira phone amunawo ndakumana wa bambo aja koma basi rangu ndigwira malobisika chani kungozidizusira mainjini abambo acho upoira kwa basi ndi abambo aja swana ndembera atero basi angogwirana anthu aja basi naende ndikuti mafuna ziende momwe mesa amakaziwana komanso mesa mmene momwe ndi malo akuntchito mafika nthu siyana ali komanso pamene pandi sizinaende ndiye kuti akanapa sina yake kuti akagulire chani ndiyo ndikuti musadandaula apo paziwana sipona zizaenda zapasandirama ndiye abambo aja baba shop aja anaidabwa anaiturumuka mwachangu ndi anandifusuza kuti kazamelo tinazo anaikuti ndikuti maufu momwe kuendenda kwathu kongo konosa tikondo kuziwa iye koma muna jali ku John akuti koma mkazi amene uje ndikumuopa bwanji tisiku lokuna ngokuma anele ndilero kuma kuzipereka ine kungondisiya kumapanga zomwe ndikufuna baba shop mungati muno ndagwana imantha kwambiri sindikufuna sonata ndinabwezana naye ndewa mkazi jana anamuimbira phone munthu amamuna uja kumuimbira phone ati kumane aja kumangoti ati kumana pakana zinafira momwe yo sana ndizo zokuti ankaza meje sininga kumanina kwa anaopa nazo zokuti ankaza amene kangati ndi wa business amene wandiwo pisha sangaziperekele ndilelo iya ndi abambo aja anana zokuti basi munthu ujatu momwe jasa kunena zokuti akumane sune akazanga ndengati pali wina kani ma ex yako ungomuuza ndekuti pajanena kuzana kuti ma ex ndilibe simasunga soma namba ndi apa pangati zavuta zisiyeni basi wina swatani apezeka ndikuti okay chabwino ndiye okay so ngani hii mose zimachitika hapa chithandizo amapereka amapereka kwa Yesu masowa kanthu sine masowa kanthu kupatula kuti mukugwira ntchito koma mahaso awawa amateka kwambiri zimateka koma kugonana tinangogonana nawo kamozi basi iwo wabambo kamozi basi so amati chani so inafika nthawi yonena kuti mwina kumayesa kuti ndi ayese yo lina zafikapo siku na ndinaza ayesa ndinazauza zokuti bambo apapa ndakusowani ndanena zokuti udikire kai paja ndakuza kuti makhala mabizi ndinazo zokuti makhala mabizi koma sande mmapezeka kuti
munandizo kuti makhala ku nyumba kwanu ndi akazi anu siku limene sinthawi naye kuti no mungu samba apa ndifuna ndongole mendo ndibwerere apa omwewo uloka kumana ndi ine akuti zimene zoti zipanga kaye kudikire kaye tizendesa kaye izi ndikuti okay chabwino ndiye pamene paja tinakhala ine kuyembekeza kutopa kuti abambo ajano sindiukumana nawo ndiye ndinaona sozo kuti izi za think ndi kuti no singondibwerese ne mavuto basi awawa akufuna ine ndikhale nyambo yowapezera akazawo amuna nyumba momwe azisangalala ine ndizikhala mavuto limodzi ndi ana apapa zinthu ndi sizi kuyenda iyayi kuyamba kupanga regret kuti apapa ndi moyo I think sizi apapa ndi sizi kuyenda iyayi apapa ine zimene zindinakakunda zisiya zindichitira ubwino so inu abambo mafuna kana khala kuti ndizabwino bwino ndipo kwambiri ndipo akanakhala okondedwa kwambiri ndipo ndinakonda ndinoona zokuti apapa khanga nditheka kumakhanga ndikugona ndi chiwanda ndi nafikapo siku lina lache panali amuna awiri onse aja amandifuna ndi siku lake limodzi Sunday ndi nauza ndati abambo wakuti ati ndikumana Sunday wakuti ati ndikumana Sunday ndezikhala bwanji ala iwe pamene popo munthu amachita kuoneka ikhamene kuti uyu ndi wa ndrama yakukhanga tapanda ndrama ndewe khamene unguzo kuone kuti pamene pa ndrama ndi kuti uyambe kuti uyambe amene ndi kuti ine zimene sindikuziona bwino ine zimene ndizisiya zikundipa saphuma kwambiri aliye usazisiye iwe Sunday kuzakangocha uzaona amene atazembe phone zangu zakayembe kuthana chabwino ndi amene ndi Sunday unangofika unsaja napeza kuti andimbira phone pakamuzi wina kundimbira ati kumane pakuti wina so pakuti ndinozukuti onsaja atandimbira phone pakamuzi pano unsaja wina ndikumane kwakuti wina so kumane kwakuti ndi kukhanga tisizitheka ine zimene ndikuzisiya basi iye usazisiye uli ndi mwayi kwambiri uli ndi mwayi ndati ayi manamba lache kuti andi anafusa kuti manamba lache kuti ndachoma ndikaniza ndi kuti enda amenewo alionoka nandipasapo mmozi wina ndibwezali mkazuko wina mwina ndibwezali ndi iwe ndikuti ayi ndisindikapereke su namba lene lose kwa inu ine zimene ndikuzisiya komanso zikundipa phuma sindikugona siponani mamuna nalinzi nakuti okay chabwino ndi tasiyana amuna aja olmozi sindinagone naye nabwana umapita ku nyumba nangokhala olemedwa thupira ngali chikodi ne chikuchitene ndi chani ndinayimbira phone abambo nthawi nayimbirene phone ali kulunzu akugwira ntchito kuti kumene koko anakhanga tapita ngati ku field kumene koko nyoza ndati abambo ine izimezi ndikuzisiya kuzisiya chifukwa chani ndati zikundipa saphuma kwambiri nditenga matenda ine posavuta ndithu ndapirire kwa nthawi yonseyi ndipo ndine munthu wopirira ine matenda ntheka kungwatengapo ira ndipo sindikwanisa sokundipange zimene ndikuzivula ndikuzisiya chabwino poti ndinatenga umuna wana koma sindinazigwirisire kanthu sindinazigwirisire ntchito ine zimene ndikuzisiya usapange choncho so pano anawo mumangosunga nimangosunga kudikira zokuti ndikazasiya ntchito tizangotenga tisapita kwa asing'anga ndimapanga izi ndinifane business ndifane business sasa ndiperekeza nda pambo mwaja tizapita ku Solonzi pamene pakuti tasunga pamene popo ndi ndikuzoza kuti ine zimezi ndikuzisiya usafumile kuzisiya ya udikireke zinthu ziyenda bwino chifukwa chanu kupanga phuma chonjo nikuti ine ndikukhala ngati apapa ndenda senza uchimo wopsa muone ana amene akhala ndakugona ndi akazi anu sazabereka paka na moyo wawo onse ngati agona ndi mwamuna kuti nokhala anaberekapo nyumba mwache mwana atatu kana awiri basi ana ina anachi ndi omwewo sazabereka so paka na moyo wawo onse mwina kapena ziti ndikalera ziti ndichano sozozo kuti munasekera mboto mwa business yanu ikumenda chifukwa cha ntongara amenewo inenso zimene zindikuona ngati sasa ndichitikira palibe kanthu zinthu zanu zija ndingozisiya sindinazigwirisire ntchito koma ambuye andikhululukireni ku chimenechi sindikupanga so zimenezi abambo aja navomera kwa mukhumudwa chifukwa sononso anazo zokuti zauzada nakanga ndikuwapezera anthu ananduza okay chabwino panga chisankho chako ndinangotero momo funa nasiya kundimbira kuti mango ndimbira fune kwa moduka mango ndimbira fune kwa moduka pena ndichite kwa flasha pena ndichite kwa imbira munthu wokuti sindimayimbira ama ndimbira ndiwo ndire kwa imbira baba ndenda kusowana ifwa chokuti narani ndinasiya ndiye nazo kuti abambo mmoja mpaka napano tonani ine sindinagone nanu kuchokera mmoja mpaka napano sindinagone nanu nsoye ndikakuza ni mango kuti muli busy kuti mufuna munduze zokuti niyo mwakhwima poti akazana wakhwima inunso mukukhwima mukangogona so ndine padera ndezipezeka kuti mwinaso chizimba chanu chita chipezeka chitane chasokonekera ndiye kuti sikuti tinagona nawo
ku lodge kucha napeza kuti chizimba chinasokonekera akuti ayi usati ndichonje ndikuti ine ndikuzisiya ine zimezi ndikuzisiya inuso mukukana kugona ni ndani ndiye kuti chilipo chimene chimachitika mwina sokutheka sokuti nanuso munatenga zanga inosaziwa mwina sona nomara mwagwirisa ntchito ndiye nisimeza mumuna gona nayo ndinawo umagakira kuti mwina so anatenga so mwina so pa ine ilipo chomwe amatani ilipo so chomwe amafuna ndimakayika choncho kuti ayi sindinatenge china chilichonse ndi kuti nanga chifukwa chani momuja mpaka na lero kuchoka September kufika mwezi uno ndi miyezi 6 half chaka mmene mundikakufunani mukumanditumiza kwazi muna ena inu mukuti ayi ine mmene zili pakalipo ndikuzivula ndikuzisiya ambuye andikhululukire ayi si choncho ndiye pamene paja nakhala foni mwangu ndimbira moduka pena wiki kutha asana ndimbire foni ndiye siku lina lake natenga foni anga naimbira nzawo fali ni anzawo amene amaziwa chinsisi chathu osati chinsisi chokuti timagona ndi ana iyayi koma chifukwa chokuti wanali nzanga wa ineyo ndiye naimbira foni anzawo ndikuti anzano aja topa nasiya kundiimbira foni akuti chifukwa chani ndiye namba kwa fotokozera zimene zimundipweteka mchani mumtima mwanga chifukwa zimene zakhaso ndikuzipanga tipanezo zokuti mmene zafika ndiye ndikuulula basi ndiye namba kwa fotokozera abambo aja pawili pano mapanga zimenezi akazoso mapanga zimenezi ndefuna sa kuimbira nifuaje kuti mukukana kupanga zigololo ndati ali adikani ndi ayimbire ayimbira akozo zokuti apa no patu ndili kumuzi ndili kumunda apapa ndakuti bwanji mkazi samunamuze kuti mukupita kumuzi pali ubale akuti ubale ulipo kumano apapa zinangula kuti sindinamuimbira ali muimbire nikakufunani ndi abambo achana ndiimbira nana nthawi imene mukazungulira town mukuzungulira malo a business wa makhala kasa maona apo kuti alipompo ningenezo kuti pamalo pamene popo kuti ndizipaziwa ndikutanthauza kuti iyowa imene achoka kupita kumuzi akazaoda kalipo town business akupanga kazawo iyayi kumuzi osanapita kumuzi komanso pamalo wa business ponso ndikupazo ifika siku naja anazandiyitana ineyo kuti ndiaone inali Sunday akazawo wanala anatumiza sokubala akazawo amakuziwani kuti samandiziwa zoli mukupanga izi samadziwa samaziwa komano siku mene amuna wanatumiza akazokubala zinthuso zinavuta ndi anali pamalo panala amunawo ndi anandiimbira sofona kuna zokuti abwanza kuone ndili pakuti anandipasa mapu kana ndafika mene pajaso ndinacheza bwino bwino koma ndakuza kwa 5 minutes pona zokuti nthawi anthu ena so ateka kumatola ma mistake ateka kundipachika nacheza mungu lumpha ndi kunyamuka kumapita ali nali so Sunday so so pano inu kupangisani kuti imene iyi ndi ng'ambe ndi chifukwa chani apopo ndikubwera ndiyeno panapezeka kuti sinanga bambo aja ndinayimbira foni kuti kuwauza zimene kuti sakundiimbira foni nda bambo aja nandiimbira foni anandiimbira foni awamuimbira foni zanga bwanji ndikuti mwasiya kundiimbira foni komanso ine maopa kuti kuimbireni foni muona ngati kuti mwina mwadwala ndi muli kunyumba mwina madamu akudwazika chani matenda ndi pakanavuta akuti ndikana kuimbira nthani yonse foni pano patu ndili kumuzi ndikulima ndiyeno iweyo ndikana kuimbira basi ndiye nozo kundifuna ndikupase nifuso kodi chibwenzi chanu cha inu ndine chilipo ndakuti chilipo ndikuti inu chimene chikupangisa kuti chimene mukuona inu kuti chibwenzi cha inu ndine chilipo ndi chani tanduzeni chimozi mwa icho akuti chilipo chibwenzi chatu bwanji ufuna uyambe kulungulula ndikuti komeni ndikudabwa china chichonse chimene chakhala ndikundipangira mbuyo muja zonse pano pasemo kuzipanga kutoko mwasiya kulumikizana ndine fika kuti anasiya kundiimbira sofona anasiya tenso kuti ndiye mwasiya kupanga zonsezi defo kuti ndikukana kupanga zigololo mwasiya kundipangira zonsezi defo kuti ndikukana kumatenga malongo mafoni ama X ana kumakupasani kuti muzipanga malongo namba anthu azigona na akazano zimenezo fika kuti sindikuzipanga mwamba kundisala kodine chinali chibwenzi kwa inu kapena nali nyambo wokubweresera ndirama nyumba mwanu imene yusu ndiye iti ndati ine zikundidabwisa chifukwa mene tachoka kuja ndimapanga zigololo ine kumatenga manamba la kumakupasani mwapanga malongo namba tomagona na akazano nyumba mwano kumakana ndirama kumagona ndi ana ine kumakupasani manamba ineso mukagona ndi ana koma panangu amba ine kukanapa ndango zifulene kuzisiya apa ine simwasiya kundipangira chifukwa chokuti ndinali nyambo akazano akula sakufunidwa chifukwa ndaoneka ngati no choncho nyumba mwanu kubweresamo ndirama ine ndizakhala ndi umphawi wanga ana amene akugona na akazanuwo azakhala alovutika paka naso moyo wawo onse sazakwatiranso sazaberekaso mwana paka na moyo wawo onse
chifukwa chokuti tikupanga zimenezi ndiye ine zimenezi basi ndikuzisiya koma amene ndikuzisiyeni zimenezizi ine ndiye ndikuing'alula chifukwa ndiye ndikapanda kuing'alula mumtima mwanga ndikhala ndi chimo kwambiri chifukwa ana amene onse amene akhala ndagona na akazana sazabereka paka na moyo wonse iwo azikhala anakuvutika paka na kalekale inu mnyumba mwanu mukupeza mtendere ndiye ine imene ndikuing'alula ndipo nding'alula wina aliyense ufuna ndipange chipango chimenecho okay chabwino panga zomwe ngatani ungaziwe ndati okay chabwino foni yadula pa anangodula foni basi tinakhala kukhala kudikirira kuti mwina andiimbire kuti mwina munthu chanapsha mtima ndimuimbira ndimuzizirise osanaimbe foni sanaimbe suku ndifunsa sokuti kuti nthawi unapsha mtima mwina apapa tanena chenicheni chimene chikuti kukhosi kwako palibe sana ndiimbire so foni ineso mpaka na lalelo sana ndiimbire so foni tukhangati sopano kuti ino mwing'ambe apapa akanakhala kuti akukupasani ndalama kaya kugulira ni malo zinthu zikuyendabe mukanasiya ndikanasiya chifukwa chokuti nkhani ndi kwa ana amene amagona nawo komanso nkhani so ikanakhala kwa ana amene ndikanati ndizigona nawo zikanati ndagona ndi ana awiri amene tikhoza kunena pano kuti ana amene osazaberekaso mwana mmoziyo azaberekaso amene ali ndi ana akale azaberekaso chifukwa chokuti sindinagwirisire ntchito sinapese kwa sing'anga koma mwana mmoziyo mwana wina wachiwiri ndinagona naye komanso amayi onse anagona naye iwo ndiye nzika ndikale paka nanapita nawo kwa dokta wawo anakasokaso chithumwa china umuna wa mnyamata wa namba 2 ja nditi kunenayo amene ndiye sazabereka paka na moyo wache onse kuti uyusu mukuti amakhala kubangwe mwana uyusu amakhala kubangwe wina yenso kubangwe ni yetu mukakhala pe mumtima mwanu mumamva ndi chinthu chopweteka kwambiri ndipo nimazilingalira poona zokuti mwana amene bwanji ali wanga chifukwa inenso mwana wanga zaka 18 ndi munthu wokuti ndi wa mamuna nayenso ndiye akuluakulu ndiye nyanji masaizi ngata ineyo amakonda kwambiri ndiye ndinagwa nthumazi yokuti apa sizona mwana wanu wa mamuna nayenso amakonda kugona munaziwa bwanji nkhaji fwa sina ngakumuza anthu anakhala kundiimbira foni amandiimbira foni mwana wanu kuno ankugona na akazi koma akazi ache mansinkhu ngati ainuyo pakali pano ndiye sakuopa so iyayi ndosakwatira nde nthuma zinandibwera zokuti ananga chonje nakhala kuti ni mwana wanga mwina wagona mwina ndi amayiwa moti sazabereka paka na moyo wachonse nyumba momwe akhale kuti ali pa mtendere mwana wanga azakhala kuvutikabe sizona ndiye zimene zikanandipangisa kuti nding'alulebe basi lonkanakhala kutolo andigulire ulo malo chifukwa nthuma mzimu wa munthu ni mzimu wa munthu basi nditakufunsani tisanayambe programu ino kuti ndikhumbo langa kuti ndikutetezeni musaoneke pakanema tikubiseni koma mwakana musanditeteze ndikufuna ziko liziwe kumaso lione munthu amene zandichitikirani sipano mukandibisa aziona ngati nzaboza musandiveke chikatoni yayi mundisiye chonchi anthu andione aziwedi zokuti zimeza mutani zamuchitikira ndagona ndi anawo ndineyo mukulapa ndikulapa anawo ndagona nawo dikoma kwa dokota wawo sindinapite mwanjira ina anawo wina yazabereka wina nanagona kale sazaberekanso anthu akumimva nkhani ena akhoza muona ngati awa mwina angoyipeka nkhani angoyikocha kuli muli nambala yawo mambo amene ndili nawo tikhoza kuyimbira foni kutakhala kuti pali mwayi woti tingomva kuti mungachezeza motani zotheka ndizotheka foni yanu angakuyankheni foni anga ndisanga ndiyankhe aziopa chifukwa chokuti lero inenso sindimayimbira foni leronso amakhala kuti ali ndi akazi awo pakoma kucheza zimangochitika mwachisomo kuti nthawi imene mwina apita kuntchito Sunday mwina kuma meeting Sunday komano so tikhoza kuyuza yangayi namba muli nayo bwino sadabwa kuti patenga nda sadabwa azizozo kuti mwina nda patenga nthawi bwanji zinachitika 2025 what time
So kuti nganthawi kusana yankhulani. Ababa kuyankhula kumaliza kumumuna yankhula kumaliza. Mwezi uno ndo achiwiri. Chisiyani yani? Mwezi uno ndo achiwiri. Muyankhula nawo mota. Yankhula nawo ndi ayimbira akayankha. Chifukwa ineyo ndikungofuna kuti nkhani yanuyi ndigweremo muno bwino. Amene akuonera pano afuna akhulupirire kuti munthu yakula padi kuti zinthu zimachitikadi ndi kutheka kuti inu amayi inu makhani mawu ofewa. Afewa bamboyi kuti timve kuti moyo ndotani kumaliko. Nzotheka. Ndipaseni nambala. Ndimafuna pang'ono pokha tiyenzi yankhulani, ndimafuna pang'ono pokha tikhaisi numboni wina. Namba ipafupi. 09 mozi 855 25 ndiyimba ndiyendesi ya Hanzi Free. Okay. Muyankhulana nawo. Okay. Hello. Amwaswera. Taswera ndine Eveline. Mulipo mwasowatu. Ndilipo. Banji foni munango siya kuimba basi. Foni munango siya kuimba usamatimbira takusowani tasowa mawu anu. Boza la jani. Ndilipo. Masowa kati mafuna basi tiambireso kucheza. Timafuna tiambireso kucheza. Isiza bwino. Siza bwino apapa ndi pamene pasingasinkheni fika pano pa zinthu ndesizi kuyenda ndilibeso chibwezolo chimozi pano. Tunde. Nanga zimene mmakayangula mukachilecheza bwino zeti akakumbukireni. Nda? Mnakayangula mukachilecheza zeti akakumbukireni. Ndikumbukireni munthu sala kwira mtengo. Munthu sala kwira mtengo tikhululukireni abale ife tagoda pamaso pano tiyambireso kucheza kawiri zimene zijazata basi. Ndinangochita ineyo kuying'alula nkhanija. Alaba kazola kuika manje. Zonadi kuma ndikhululukireni munthu sala kwira mtengo tiyambireso kucheza. Nde. Zajani, ziwembu ndikapange munthu ankazi ngati nosati inuyo kuti mwina mwavomerera ziwembu. Ziwembu zimene mwapanga inozo mnangula kwambiri. Zatha zimene zijaitayeni. Kodi chiyambire chanu munthu sanakulakwire mponi? Okay, chabwino. Ndakusowani ndiye tikumana liti. Nati ukapa utaba. Muli kutiko? Ndikulonzi. Munakamalizisa kumalo kuja? MG ali kuti? MG ali pabangwe pompa? MG so? MG1 ali kuti? Ali kubangwe? Ali kunyumba. Okay, chabwino. Nde mubwera liti? Ndikuziwa. Nde mukabwera basi muzatuza takusowani. Okay. Zikomo ndakunyadirani. Yeah. Akuti munakaying'alula kwina kwake. Zonadi. Ndinaying'aluladi chifukwa ndimakhala ngati ndasenza. Kodi munakachezaso ndi munthu wina nakacheza ndi munthu wina wake wapa miji. Wapa miji. Pazilipati.
Nde zikuoneka kuti nkhani napeza. Nkhani napeza. Amene wandikuti ndithu inapeza ngati anena chonchi kuti inapeza ndithu. Ndiye akuti si chiwembu achizwa kuti chiwembu lime. Achiziwa. Ndinu munthu okwiya naye munthu mwakwiya naye munthu we. Ayi. Sindinakwiya naye kwambiri yayi. Komano ngati zinafika size imene ndizo zinango ndikuisa komosati ningagende mwala. Komanso ulana akhala nazo kuti okay koma ndikunena kuti kuchitenga chinthu ichi kuchibwesa poyera. Sikupsya mtima kuti mwapsyana mtima munthu we. Napsyana mtima kwambiri ndipo sali masewera sipano kupsya mtima kumene kunapsyana wene mtima poaganizirana wasopano chifukwa ine ndine munthu umaso nini mzimu wa munthu wambiri. Akuvomera tu munthu uyu kuti zinthu zinzoona. Amapa ndi kuti wavomera. Wavomera. Ndizoona ndithu wavomera. Sindikunamanso olomvera akamamva kuti ngati amaganiza kuti mwina ningopeka apapa even olo amandifuza kuti mwina tu ndifukwa chokuti tu anasiya kuthandizana ndi mwathesa chibweze chipsya mtima mukufuna munthu muyaluse apapa ndazagwira mawu. Tikusiyana. Maono angakhaye otani. Izi zikuchitikazi anthu ena pozimva akhoza kumva ngati drama. Koma kuti ana ang'ono amene ndamaso mwamba kwambiri. Abambo ngati awa amene avomera okha chifukwa kunkuvomera. Kunja kwaliko cholinga chonena kuti azipeze ndalama. Akuti ndi kunyumba tomeko amanga nyumba. Makambo kuti bakwamatisa nyumba. Sopano kulunzuko aukapaka paint. Kunchito wali ngati ku field kumene koko. So akunena kuti apa pali ku field. Koma zinthu ndi kuti zimakhazi kwaendera. Zinthu zimakhazi kuti zikwaendera. Maono angakhaye otani. Mawu anga apapa pamene ndingachenjeze na malawa nzanga ndokuti maka ana achichepere osati so ana komanso azibambo ali muti ali mmenemo azibambo sononso akutengedwa so umuna wawo so muti otenga ndi mkulu wake mwe mkazi wake wamene yoyo otenga umuna anthu achi ngatati so pano ukakhala kuti mwabere kutanthauza kuti owatuma mkazi wake otuma ndi bambo abambo so ali gulu lomweli chifukwa chokuti abambo ngati abereka ana awiri atatu sazaberekanso nkhani ake zicho zikhala kuti ayiwe kalira ndamene akusokoneza yeye kutanga nakuza kuti samatenge kalira sozo kuti abambo nanso kusougwira mwalo wa mboro anthu akuta nini akusekerani business yanzanu ikuende fanya ndani chainuyo ana so ali muti ali mmene mutengezo wanga solipireso kwana kumaso azibambo ana asamango tengeka ndi zinthu zachabe lero pano akutenga umuna wanu ana ndikumagwirisa ntchito kumapitisa kwa sing'anga inosazwapo china chilichonse mafoni ma WhatsApp ma Facebook njira zina zizonse zapasamba wanchezo mafonimu musamagundike ndi azimayi eno umapeza chipiki yapo chino amuyimira kamwana tandira ndireka jumbo ukandifikize ku nyumba ndalemedwa kufika kuja mwana kumuonesa zinthu zosakhala mwana uja kunjenjemera pamene pajakati mwana walowamo osazozo kuti afuna zida nila business ya mayi yanje osaziwa kupezeka kuti walomo muti mmenemo ndechenjezo langa lipite kwa ana achichepere komanso azibambo amene chabwino amene mwagona nawo akukhala ndi mwayionera video imeneyi ndimafuna mukhala ndi mpata ndi mwayi wowapepesa mwachulaso mnyamata wa ku barbershop ngakhale sidinena kuti barbershop yake ndi koma akangoona adziwa kuti ineyo ndimapita chifukwa cha mayi ameneyi mukhale ndi mwayi wowapepesa zoonadi ineyo lipepeso langa ndipo ndilipita pepeso langa chipita kwa amene ndinagona naye nyamata wa zaka 23 komanso wana awiri ndinagona naye kupanga kuti tipangiza masenga komano ndikumupepesa ndikuti pepani ngati ati andimve ndikundiona andikumbukire komanso pali wakumulanje amakhaso kubangwe ndikuti pepani pachina chilichonse chimene chinachitika ndimafuna ndinatenga ndithu zamasenga umuna wanu wa ine kundigwirisire ntchito zamasenga koma chifukwa chokuti ndabwera pa air pano komanso ndini mzimu wa munthu nakhala ngati zimene zonse ningazipangeso iyayi ndikuti pepani pachina chilichonse chimene ndakhale ndikuta nini ndikupangani zikomo dzina timati Evelyn inetu ndimafuna ndikuthokozeni kuthokoza kwanga kuchoka pasi pa mtima chifukwa kunjaku zimene zikuchitika koma amene amabwera poyera nkubwera kulapa ndiochepa ndikudziwa kuti anthu ena akhoza kukuluzani dzala koma mwani pakati mtima kufika pa
Ndipo anthu anangomvera pa zili pati. Ndakhala ndikulandira mafoni. Kwa amene amandiziwa atu. Ndakhala ndikulembera mafoni. Ndimayankha zokuti china chonse chimene chimanga ndachisiya. Muzimvere nokha. Umapanga za uhule ndi ndazisiya tu ndati. Ngati mwazimvera nokha ndiko ndazisiya. Ndipo sonse ndikunjenjemeranso iyi. Ayi. Kumeneku kukhale kumapeto a program iyi yakangaude. Zinazi mwina timangozimva kuzimvera patali komanso kamazimva ngati mwina zaboza koma mukayimva nkhani ndi nkuiona nkhani ndi opya. Ine ndikanakonda kuti ngati mwayitana ana anyamata kuti khalani apa mumvere nawo izi chifukwa ana anyamata amakhala uthamanga kwambiri. Nthawi zina kumuuza mwana 17 years sakumva, 18 years sakumva, samamva iyayi. Koma mwina akamva zimenezi akhoza kukhala oyang'ana patali. Langa dzina Abel Charles Zulanga pakamera panasitani chisi chomaliza cheni ine tikutheka kunena kuti mufuna mulumikizana nawo awa kumagawo mwina amapemphero kuti mwina zimenezi tithandizane bwanji kuti mwina lutsimakhala munthu wasokonekera ndi mwina motero mufuna muapeza amenewo. Ndizotheka kutero mukhoza kubwera kuno kuMibawa TV ndifunseni ine ndili ndi nambala yawo ndikupasani. Ndikanandika namba imene kuti ndipereke pa air pano koma ndiuza kukhala chimpwirikiti. Njira yokhayo yomwe mwina mungathe kuapezera muapeze kuzera mwa ine. Mukhoza ine kundimbira foni pa 0881 49 4228. Ya WhatsApp ndi yomwe. Koma mwina chidule chimakhala kutumiza uthenga pa WhatsApp nthawi yonse ndiona ndiye kuti ndimva zofuna zanu. Ineyo ndikulumikizitsani pokapoka ndine ndamvesesa chomwe mukufuna kwa iwowa. Chifukwa palena mukhoza kumafuna zachi bwana. Kwa munthu yekhala amene angathe kufuna kuti kaya ine ndifuna amayi amene ndikuwathandiza. Thandizo langa lipite kwa amayi amene wa Mulungu mwina andidalisa. Chifukwa chonena kuti atululira zinthu zina zomwe sitikanazidziwa. Ndikukhulupirira kuti mwina Mulungu sazapitira kudalisani. Mwakoma nonse. Bizano na program osatira. Bye bye.